Nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws, hmo no kuv yuav muaj ib txoj sab sij huam los hais tau peb tau mloog ua ke. Ua si laug lub caij lub nyoog nyob rau saum huab saum cua los tias saum YouTube saum no kom lub sij hawm tshaj ntev rau peb ib tsoom phooj ywg los tsoom Hmoob sawv daws nyob rau qab ntuj no xwb yom. Ces tias kuv hais tsis tau zoo mloog los ho thov nej zam lub txim thiab na. Thaum ub ces muaj ib niam txiv ces nws twb yug tau peb tug me nyuam, ces nws yug tau ob tug tub thiab ib tug ntxhais. Ces nws tus ntxhais ces twb pais yuav txiv nyob rau kev deb rau zos deb lawm ces tshuav ob tug tub ces nyob nyob ces ib niam txiv ntawd nws tau tag sim neej, tsis muaj txoj hmoo tau tag sim neej lawm ces txawm tseg ob tug tub ua ntsuag ces ob tug tub ua ntsuag khaub hlab niaj hnub nyob mus txiav taws coj los pauv mov, coj los ua zog pauv mov noj xwb ces nyob nyob ces tus tij laug loj tuaj ces tus tij laug pais yuav lawm ib tug poj niam los ces tus poj niam ho tsis hlub tus kwv ces ho muab tus nraug ntsuag tsim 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 ces muab tus nraug ntsuag laij khiav coj mus nyob tom teb, coj mus ua xaus hais xaus nas nyob tom teb zov qaib zov npua ua liaj ua teb tom teb xwb, tsis pub los tsev ces tus niam tij txawm muab tus kwv ntiab coj mus nyob tom teb ces coj mus zov qaib zov npua pub qaib pub npua ua liaj ua teb ces tus tij laug los ua tsis tau txiv thiab ces tus niam tij thiaj muab tus kwv coj mus nyob tom teb lawm ces tus kwv nyob tom teb pub qaib pub npua ua liaj ua teb kho siab. Ces tus kwv thiaj li niaj hnub niaj hnub mus laij liaj, niaj hnub niaj hnub mus khawb qos coj los tsoo pub qaib pub npua ua liaj ua teb ces hnav khaub hlab los yeej tsis muaj ib ce khaub ncaws zoo nrog luag hnav ces muaj ib hnub ces nws thiaj kho siab tav su tshav ntuj kub cua tuaj nplawm ntws nyob saum tsev lawj ces yeej laj siab ntxiag kho siab zim xwb lauj. Ces nws thiaj li seev tias, Ab, ua cas ua neeg nyob cas yuav mus txom nyem tag npaum li no? Ib pluag qab los tsis tau zoo nrog luag noj, ib daig zoo los tsis tau nrog luag hnav, es ua cas yuav mus ua neej txom nyem tag npaum li no, yus yuav ua neej mus txog thaum twg? Nws pheej niaj hnub seev hnub seev ces txawm muaj ib tug hluas nkauj teb puag tim qhov tsua tuaj hais tias, Me leej nus, me leej nus, yog hais tias koj muaj siab tiag ces tuaj coj kuv mus ua koj sev, kuv mam li tu koj no ces nws hnov ces nws raws xam tod xam tod tsis muaj dab tsi, nqis loo qab lawj xam tsis muaj dab tsi, nws xav tias tej zaum nws pob ntseg suab sab xwb ces rov qab nce los saum tsev lawj. Ces nws mam rov qab seev dua, ces seev dua ces rov qab teb dua puag tim qhov tsua tuaj thiab lauj. Ces thiaj yog xwm txheej dab tsi cas ho teb kuv puag tim tuaj ces nws thiaj li rov qab pais ua liaj ib hnub ces los tsaus ntuj ces los txog ces ua hmo noj tag pw. Ua liaj ua teb ob peb hnub ntawd ces ua ua hnub ua liaj ua teb ntawd xwb ces nws pheej hnub seev ces muaj nkauj teb puag tim qhov tsua tuaj ces nws thiaj los hais nws tus tij laug ces tij laug tsis kam nrog nws mus ces nws thiaj li niaj hnub nyob cas kho siab luaj li, nws niaj hnub xav tias yuav pais los ib leeg xwb tsis tau luag, tsam yog xwm tus xwm txheej dab tsi thiab ces nws tsis tau luag ces nws thiaj li niaj hnub nyob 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 ces nws ib hnub ces nws xav tias ntshe nws yuav pais tom tus muam, es nws yuav pais tom tus muam thiab yawm yij nkawd seb tus yawm yij puas kam nrog nws mus ces nws thiaj li pais puag tom tus muam thiab tus yawm yij ces hnub ntawd ces nws thiaj li muab tau ib qho mov xyawv xyawv xuas ntim tau hauv ib daim nplooj tsawb, daim nplooj tsawb coj los ces muab coj qhwv ntim rau hauv ib qho mov me ntawd ces ntim ua su pais. Ces tseem mus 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 ces mus txog rau tus muam thiab tus yawm yij lub tsev ces tus muam thiaj pom ces tias, Koj tuaj los me dab laug ntxawg, ua cas koj mus khaub hlab tag npaum li koj, cas koj tsis tau zoo ib daim hnav li? Dab laug hlob ne, dab laug hlob lawv rau twg lawm, cas koj khaub hlab tag npaum li koj? No ces lawv thiaj li quaj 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 sib quaj sib quaj ces thiaj tias piav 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 tag rau tus muam ces tus muam thiaj li hais tias, Li ntawd ces los hauv tsev no, los tsev no es mam li hais koj yawm yij seb koj yawm yij puas kam nrog koj pais no ces nkawd thiaj los hauv tsev coj tus muam, tus muam thiaj coj tus nus ntxawg ntawd los tsev. Ces nkawd los tsev ces nws muab nws pob su khuam rau nraum zoov, nws txaj muag nqa mus tsev ces muab khuam rau nraum zoov. Ces ib pliag ces thiaj rau mov rau tus nus thiab tus yij lawv noj ces tus nus ntxawg ntawd thiaj pom cov mov rau cov mov dawb mov nplej dawb paug ho tuab qaib tsa rhib ntawd rau tus nus lawv noj ces nws thiaj tu siab nws quaj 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 quaj. Ces tus muam thiaj hais rau nws hais tias, Tsis txhob quaj me dab laug ntxawg, txawm hais tias koj txom nyem, lawv dab laug hlob lawv tsis pub koj ib daig zoo hnav rau koj hnav, ib qho zoo noj rau koj noj li los koj twb tuaj txog ntawm kuv ces tsis txhob quaj, kav tsij noj mog, kav tsij rau siab noj kom koj tsau plab no ces tus nus ntxawg thiaj tias, Ua li los mas me muam, kuv mam li noj. Ces lawv thiaj noj noj mov ces noj noj mov, noj mov tag ces pw ib hmo tag kis ces tus yij thiaj li nrog tus dab laug ntxawg nkawd pais. Ces nkawd thiaj pais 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 ces mus txog ib tog kev ces tus dab laug ntxawg thiaj pom ib tug noog ces thiaj hais kom tus yij tua rau tus dab laug ntxawg no ces tus yij thiaj, Ua li los ua li mas kuv mam tua rau koj no ces tus yij thiaj muab rab hneev tua lawm ib tug noog ntawd rau tus dab laug ntxawg ces mus khaws lawm ib tug noog los ces thiaj li quaj quaj plhws quaj plhws noog tias, Me noog, me noog, ua cas nej niam muaj txiv, nej niam muaj txiv mus qhov twg nej niam ya, nej niam mus tau kaj siab lug, nej niam tsis zoo li kuv no ces nws quaj quaj ces tus yij thiaj tias, Dab laug ntxawg, pais wb pais tsam lig wb mus tsis txog no ces nkawd thiaj li rov qab pais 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 ces mus pom ib tug nas ciav ces dab laug ntxawg thiaj rov qab hais kom tus yij tua rau dab laug ntxawg no ces dab laug ntxawg thiaj, tus yij thiaj li tsis kam tua, tus yij tias, Dab laug ntxawg, kuv tua nas tua noog rau koj es koj quaj ces kuv tsis tua lawm no ces tus dab laug ntxawg tias, Yij, koj tua rau kuv mas koj tua es kuv mam li tsis quaj lawm no ces tus yij thiaj li rov qab tua lawm ib tug nas los ces rov qab quaj quaj quaj, rov qab quaj plhws quaj plhws tus nas ces nkawd thiaj li pais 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 ces mus txog puag tim lub qhov tsua ces saib puag tim cas muaj ib tug hluas nkauj mas zoo nkauj tiag tiag li, zoo nkauj tsis zoo nkauj ces nyob puag tim qhov tsua ces nkawd thiaj li pais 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 txog ces nkawd nce tsua pais txog puag saum hauv tsua xauj tuaj mus ces tus hluas nkauj zoo nkauj nyob hauv qhov tsua ces nkawd thiaj li tias yuav ua cas thiaj yuav pais laib rau hauv tus hluas nkauj hauv no ces nkawd thiaj li, tus dab laug ntxawg thiaj li nti ib tau qaub ncaug, tus hluas nkauj tab tom nkauj ntxawm tab tom ua paj ntaub nyob hauv qhov tsua ces thiaj nti ib tau qaub ncaug pais poob nthav rau hauv nws daim paj ntaub ces thiaj, Ab, ua cas tseem muaj tej me noog tso quav poob los lo kuv daim paj ntaub thiab ne? No ces rov qab so so tas qab ua paj ntaub ces ib pliag ces tus dab laug ntxawg thiaj li rov qab tso zis pais ces nws thiaj, tus hluas nkauj hauv nkauj ntxawm thiaj, Ab, ua cas tshav ntuj nrig no ntuj pheej los nag pheej poob nag li? Ces nws mam li tsa qhov muag ntsia mus rau saum hauv tsua ces pom tus ntsuag thiab ntsuag yij nkawd tuaj puag txog puag saud ces nws thiaj tias, Leej nus, neb tuaj los? Yog neb tuaj ces nqis los hauv no no ces tus ntsuag thiaj tias, Nkauj Ntxawm, ua cas koj nyob puag qhov tsua koj es siab tag npaum no es kuv yuav nqis los li cas? No ces Nkauj Ntxawm thiaj tias, Es koj pais muab txoj hmab, tu txoj hmab coj khi, koj dai, koj nqis los, nqis los puag hauv kuv hauv no thiaj li nqis laib. Ces thiaj pais muab txoj hmab tu, tu lawm txoj hmab khi saum tsob ntoo ces thiaj dauv los qhov tsua thiaj nqis los. Nqis los txog no ces nws thiaj tias nws yuav coj Nkauj Ntxawm los ua poj niam no ces nws thiaj tias, Yog tias koj yuav coj kuv mus ua poj niam no los mus los kuj mus thiab. Ces nws thiaj li coj tus Nkauj Ntxawm los ua poj niam thiaj muab Nkauj Ntxawm khawm nws duav, nws ev Nkauj Ntxawm ces nws muab Nkauj Ntxawm ev ces thiaj nce los puag saum tsua ces lawv thiaj li los tsev. Los txog tsev ces tus kwv thiaj li tsis pais puag tom tus tij laug thiaj nrog tus muam lawv nyob ntawm lawv zos ces yuav lawv tus poj niam tus Nkauj Ntxawm ntawd los ces los nyob ntawm lawv zos ces mam li los ua neej ces mam li ua neej muaj ces muaj nyiaj ntawd lawm. Ces zaj neej neeg no ces los xaus li no xwb. Ces ua tsaug rau nej ib tsoom phooj ywg uas tseem nrog kuv mloog puag thaum pib los txog rau puag thaum xaus no thiab ua nej tsaug ntau. Thov kom sawv daws noj qab nyob zoo. Ua tsaug.